Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul allam. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiz ziham, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para asatidz, guru-guru agama, serta para hadirin hadirat jamaah Majelis Ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang bab yang ke-59 daripada kitab Riyadhus Shalihin, yaitu babul hathi 'alal akli min 'amali yadih, bab dorongan atas makan dari pekerjaan tangan sendiri. Jangan sampai kita meminta-minta, mengemis kepada orang lain. Hadis yang terakhir dari bab ini, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau mengatakan, "Ma akala ahadun ta'aman qattu khaira min ayyakula min amali yadihi." Tidak makan seseorang akan satu makanan selamanya yang terlebih baik daripada makan seseorang dari pekerjaan tangannya sendiri. Dan semakin baik makanan itu, semakin terang, semakin banyak cahaya yang masuk ke dalam diri kita. Semakin baik makanan yang dimakan, maka semakin banyak cahaya yang masuk ke dalam diri kita. Sebaliknya, semakin buruk makanan yang kita makan, maka semakin gelap pula hati kita. Yang paling baik makanan itu, yang paling halal makanan itu adalah yaitu yang dimakan dari ghanimah atau rampasan perang. Itu kan dari pekerjaan tangan juga, berjuang dahulu malah orang kafir. Akhirnya orang kafir kalah, ada harta yang ditinggalkan, itu ghanimah. Itu nomor satu dari segi kehalalan. Nomor satu nih tuh. Dan itulah yang dimakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu makan dari harta ghanimah. Nah, jadi dan berturut-turut terus nih. Sampai termasuk yang paling baik adalah kita makan dari pekerjaan tangan kita sendiri tadi. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam, dan sesungguhnya Nabi Allah Dawud, kana ya'kulu min amali yadih, beliau makan dari pekerjaan tangan sidin sendiri. Sidin baulah baju rantai, dianyam, ditenun, dijual. Dari situ sidin makan untuk sidin dan keluarga sidin. Lalu dari situ akhirnya sidin menurunkan dzurriyyat, yaitu Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Jadi makanan halal ini sangat berpengaruh, makanan halal dan thayyib ini sangat berpengaruh kepada hati kita dan juga kepada dzurriyyat keturunan kita. Kalau kita hendak punya dzurriyyat yang saleh dan salehah, kita mesti menjaga makanan yang masuk ke perut kita. Karena itu akan jadi nutfah, akan jadi air mani, dan air mani itu akan ditumpahkan kepada
rahim istri kita. Kalau air mani kita sebagai kaum laki-laki ini dicipta oleh Allah dari makanan haram, Nabi sudah mengatakan kullu lahmin nabata min suhtin aw min haramin fannar aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka lebih patut dengannya. Kita jangan bermimpi, jangan berharap punya anak yang saleh, yang salehah, kalau kita kada menjaga makanan, kalau kita kada menjaga apa yang masuk ke dalam perut kita. Dikisahkan bahari itu ada Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak ini seorang wali besar. Beliau itu di antara karamat beliau, ini sudah lebih 1000 tahun. Sidin termasuk tabi'in, terdahulu daripada imam kita Syafi'i. Abdullah bin Mubarak ini termasuk golongan tabi'in. Beliau pernah berdebat dengan Abu Hurairah, amun kada khilaf, dengan Anas bin Malik, iya juga. Jadi Abdullah bin Mubarak ini punya karamat. Beliau sampai hari kiamat itu ada malaikat yang dicipta oleh Allah menyerupai rupa sidin. Ada malaikat yang Allah ciptakan menyerupai rupa Imam Abdullah bin Mubarak. Ini secara khusus Allah menciptakan itu. Dan setiap tahun malaikat yang menyerupai Imam Abdullah bin Mubarak itu setiap tahun bila musim haji itu berhaji. Maka pahalanya untuk Abdullah bin Mubarak. Dan ini berlaku sampai hari kiamat. Sampai kiamat ada malaikat yang menyerupai dengan rupa Abdullah bin Mubarak setiap tahun berhaji dan sampai kiamat ini. Pahalanya untuk Imam Abdullah bin Mubarak. Apa sebabnya toh? Asal usulnya dahulu itu toh. Sebelum kita lebih lanjut mengenal tentang Imam Abdullah bin Mubarak nih. Jadi Imam Abdullah bin Mubarak ini asalnya sidin itu hendak berhaji. Untuk nang kedua 3 kali sudah sidin. Sudah siap duit nih. Sudah siap duit untuk tulak haji tadi. Lalu sidin tulak ke pasar, hendak batu tukar, duitnya sudah siap, hendak ke pasar, batu tukar persiapan dalam perjalanan menuju Makkah. Karena sidin bagana di Baghdad, Irak. Jadi hendak tulak ke pasar sidin. Hendak tulak ke Makkah, sidin ke pasar, batu tukar barang, hendak batu tukar barang, sagan dibawa ke Makkah. Persiapan berhaji. Di pasar itu sidin melihat ada orang perempuan, bini-bini nang maambil bangkai ayam, menurut khilaf, mengambil bangkai, bila ada bangkai ayam, bangkai kambing toh, di wadah sampah, tempat pembuangan sampah. Ada perempuan mengambil bangkai ayam di tempat pembuangan sampah. Lalu ditakuni sidin, wahai perempuan, ikam kada tahukah artinya bahwa itu najis dan kada boleh dimanfaatkan? Ikam segan apa bangkai ayam itu? Ujar si bini-bini untuk dimakan. Jadi Abdullah bin Mubarak kada boleh, haram memakan bangkai ini. Ujar si bini-bini, bagi buhan ikam kada boleh, bagi kami boleh. Kenapa? Bagi buhan ikam kada boleh, bagi kami boleh.
karena kami sudah beberapa hari kadada makanan yang masuk ke dalam parut. Artinya darurat nih, darurat. Maka darurat itu ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat itu membolehkan yang haram. Lalu ujar Abdullah bin Mubarak, pian nih siapa dan dari mana? Lalu berkisah si bini-bini tadi, bahwasanya aku je bini-bini nih seorang syarifah, lakiku seorang sayyid, dan kami punya anak beberapa orang. Lalu lakiku ini meninggal. Jadi kami ini sudah beberapa hari kadada makan karena laki nang mahir mencari akan makanan itu meninggal. Sementara bini-bini ininya punya kehormatan, kada hendak minta-minta. Tapi jiran tetangga yang mengetahui kesusahan si bini-bini ini kada peduli. Padahal tahu lakinya meninggal, padahal tahu dia seorang syarifah, padahal tahu dia kada becari dan punya anak-anak yatim. Tapi jiran ini kada peduli. Nya hendak tahu manusia tuh waktu tiga ingatakan. Kita jangan menilai orang tuh baik, jangan memuji-muji orang tuh baik bila kada pernah tiga keadaan non orang tuh. Yang pertama, kita pernahlah bajiran bertetangga lawan inyan itu Bila kita pernah bertetangga dan memang inya tuh baik lawan kita, ayo puji. Dasar baik inya tuh. Dasar baik. Bila kita kada pernah bertetangga, kita jangan memuji-muji orang, banyak salahnya, banyak lebihannya. Baik berenai aja kita kada tahu nih. Pian jangan memuji-muji ulun, pian kada pernah bertetangga lawan di ulun. Yang kedua nih, bila hendak memuji orang tuh bila kada bertetangga, pian pernah kada seperjalanan lawan sidin. Tula ke Jawa kayak apa di perjalanan. Nya manusia ini kadang-kadang di kampung aja baik, sudah tak benua orang, nafsi-nafsi, ikam-ikam, aku-aku. Manusia ini ikam-ikam, aku-aku. Aku perlu juga dang sana kayak duit di sini. Nah, kadang-kadang manusia kayak itu kalau sudah di kampung baik aja, diparingin baik aja. Tapi sudah tulakan kemana, ke Jawa atau umrah, kawan kehabisan duit, kawan kehilangan duit, atau kawan macam-macam kesusahan waktu berumrah, waktu berhaji atau waktu ziarah, ada peduli, banyak nih tuh kejadian. Sudah di benua orang, ada hira-hiran. Sudah di benua orang, ada hira-hiran. Nah, waktu nang artinya di benua asa bedang sanakan dipanggil sahnya nih. Yang ketiga, bakungsi usaha, bersyarikat usaha. 3 macam itu nah. Bila kita hendak memuji orang tu baik, 3 macam itu buktiakan kebaikan orang tu nah. Ada orang berangkat dang sanak dunia akhirat kami bedang sanakan puji berait. Sekali bakungsi usaha pacah juga. Sekali bakungsi bamuna saikong memudali, saikong menjalanakan begerunum juga, mengaluh juga.
Jadi 3 macam tuh yang katakan. Jadi jangan hendak memuji orang kecuali 3 nih kita. Nah, salah satunya apalagi 3-3-nya. Bajiran, kawan seperjalanan, dan kawan kongsi usaha. Nih benih ini jiran ada hira-hiran nah. Jiran gak ada hira-hiran maka tahu ini seorang syarifah, berisi anak, pulang yatim, lakinya meninggal. Kemudian apa? Nah, kada bercari, kada berusaha, kada hira-hiran, kada peduli jiran tetangga nih. Akhirnya Imam Abdullah bin Mubarak berpikir sidin. Ujar sidin, aku daripada tulak haji pada sudah sekian kali nih. Sudah rancak haji sudah Irak lawan Makkah tuh para haji. Kalau sudah aku rancak haji sudah daripada aku nang artinya supan berdapat Rasulullah kaina tulak haji ziarah ke Madinah anu kubur Nabi. Sementara zuriat sidin kelaparan, zuriat sidin kesusahan, supan nakulan Rasulullah. Apa jawaban bukanan Rasulullah? Lalu sidin ujar sidin pian artinya kada usah makan bangkai. Ini ada duit, ulun hendak bahaji, tapi sagen pian haja barataan duit nang ini. Maka diserahkanlah duit untuk bahaji tadi kepada syarifah tadi. Kemudian bulik Abdullah bin Mubarak kada jadi bahaji nih. Waktu hari keberangkatan datang kekawanan rombongan nih. Ayo berangkat kita. Ya Abdullah bin Mubarak tahun ini parai dulu. Maka berangkat rombongan menuju Makkah. Nah, keanehan terjadi di situ. Rombongan daripada orang-orang yang sakampung daripada Imam Abdullah bin Mubarak melihat Abdullah bin Mubarak ini tawaf juga. Ketika orang sa'i ada juga. Ketika orang wukuf di Arafah ada juga. Ketika mabit di Muzdalifah ada juga. Ketika ziarah ke Madinah ada. Maka melihat harus bubun rombongan yang sekampung itu. Lalu ujar bubuhan rombongan artinya nih kita didustainya. Pada artinya kada tulak. Tapi ada harus. Tapi bila diparaki hilang ada orang. Akhirnya begitu musim haji selesai, bulikan rombongan menyambut orang-orang kampung kepada orang yang datang haji nih. Termasuk Imam Abdullah bin Mubarak menyambut kekawanan datang haji. Begitu artinya sampai menyambut. Jadi artinya jaka kawanan pian ini mendustai kami nih. Bepada kada bahaji, pada pian bahaji umat rombongan mana? Haji pluskah paribasanya tercapat sampai tercapat bulik dia paribasanya nih. Jadi je Abdullah bin Mubarak aku kada ada bahaji. Ada bahaji ditakuni orang-orang di kampung kada ada bahaji sih dia. Ada aja di kampung belajaran, ada aja. Jadi bingung. Nah, apa yang terjadi nih? Malam hari Imam Abdullah bin Mubarak berdapat Rasulullah. Ujar Rasulullah, wahai Abdullah bin Mubarak, ikam kada perlu heran. Yang dilihat oleh rombongan ikam itu nang di Makkah itu adalah malaikat yang kusuruh menyerupai dengan rupa engkau ya Nabi dan bahaji sagan nikam sampai hari kiamat. Sebagai apa? Sebagai balasan dariku ya Nabi karena ikam membantu zuriatku yang kesusahan. Nah, inilah hadis Nabi, man ahsana ila ahli baiti kafa'tuhu biyadi. Siapa berbuat baik kepada ahli baitku, siapa berbuat baik kepada zuriatku, kafa'tuhu biyadi, aku balas dia dengan tanganku sendiri ya Nabi.
Langsung Nabi yang membalas. Langsung Nabi yang membalas. Nah, ini salah satu karamat daripada Imam Abdullah bin Mubarak. Salah satu, banyak karamat sini. Nah, Imam Abdullah bin Mubarak ini terlahir daripada seorang budak yang bernama Mubarak. Ngaran sidin Abdullah Abbasidin Mubarak, ya Abdullah bin Mubarak. Ini seorang budak. Mubarak ini seorang nang hitam, budak dari Afrika. Nah, jadi ada orang di Bahar itu ada ngaran sidin Nuh bin Maryam. Nuh bin Maryam, seorang kaya raya. Beisi anak bungas. Banyak nang handak lawan nang anak nih, orangnya sugih, anyar pulang bungas pulang. Ini Nuh beisi harta nang banyak, beisi kabun nang luas. Anyar beisi anak perempuan, akhlaknya baik, rupanya baik pulang. Jadi suatu hari Nuh ini mengontrol kepada kebun-kebun yang banyak tuh. Termasuk kebun yang dijaga oleh budaknya yang bernama Mubarak. Jadi ketika Nuh ini datang ke kebun itu, ujar Nuh, wahai Mubarak, ambilakan pang buah. Ambilakan pang buah. Delima itu nah. Ambilakan. Aku asal lapar benar nah. Diambilakan oleh si Mubarak. Sekali dirasai pahit. Sarik Nuh nih. Patuanan datang dijulung buah nang pahit. Jadi Nuh ambilakan lagi. Ambilakan nang manis. Ambilai di pinah habang depan ambil. Sekali diikut pahit pulang. Makin bertambah sarik nih. Nuh ambilakan cari nang manis. Cari ambil. Sekali diikut pahit pulang. Jadi Nuh ikam ini napa gawian ikam bertahun-tahun di sini? Bertahun-tahun ikam kada kawakah meminan duit, mana buah nang manis, mana buah nang pahit. Guring aja ke gawian. Jadi ujar Mubarak, gawian ulun di sini menjagai kabun pian. Menjagai kabun pian. Pian menugaskan ulun menjaga, merawat. Sekira pohon ini berbuah, sekira pohon ini jangan dicuntan orang. Jadi menjaga, merawat. Lalu imbapang pian dia Mubarak kada pernah menugasakan ulun, kada pernah maijinakan ulun untuk marasai apalagi memakan buah ini. Jadi bertahun-tahun si Mubarak ini bagana di kabun, kada pernah mamakan, apalagi kada pernah marasai, apalagi mamakan daripada buah dia di kabun itu. Marasai aja kada pernah, apalagi mamakan. Takajud si Nuh patuanan ini takajud. Luar biasa. Ini artinya budak kuneng ini luar biasa. Daripada apiknya dia makan sekadar berapa digaji itu nang dimakannya. Jadi gajian, jadi kada pernah marah saya apalagi memakan. Jadi lalu ujar Nuh artinya, tak pikir Nuh nih, aku nih besi anak bungas, banyak nang handak. Tapi asa kada cucuk, betakunai artinya lawan si Mubarak, wahai Mubarak, anakku tuh nah kamu tahu kalau aku besi anak bebinian, bungas orangnya, akhlaknya baik. Kayak apa? Banyak nah hendak kayak apa? Ciri-ciri minantu nang baik tuh wahai Mubarak. Ujar Mubarak, kalau orang Yahudi mengambil minantu itu karena kasugihannya. Kalau orang Nasrani atau Kristen mengambil minantu itu karena kabungasannya. Tapi kalau orang Islam
nang bujur-bujur pengikut Rasulullah itu mah ambil minantu karena agamanya. Ujar Nabi, fadfar bidzatid din taribat yadak. Pilihlah nang punya agama, beruntung engkau. Namun nang kayak itu janoh, mun nang kayak itu ikam aja di minantu kok. Ikam aja di minantu kok. Karena mun nang sugih banyak aja, nang aku sugih aja baharta aja sudah. Ikam hakun aja di minantu kok. Ujar si Mubarak, amun ulun ni hakun taros. Siapa ada hakun? Cuma takuni anak pian. Takuni anak pian hakun kaden ulun nang hirang nang ini. Seorang budak susuruhan pulang anak buah pian pulang. Takuni anak pian karena inya nang menjalani. Bulik si Nuh ini. Bepandir lawan nang bini. Umanya aku hendak mengawinkan anak kita lawan budak kita si Mubarak nito. Ujar nang bini ulun bahnyai mendukung haja. Napa keputusan pian? Oh ini bini nang harat nih. Kadang mencari harta, kadang mencari rupa. Bila jepian baik, ulun menurut aja. Cuma jeneng bini pian takuni anak pian. Hakun kada inya. Hakun kada. Karena inya nang menjalani. Lalu si Nuh ini betakunon anak. Banyak nang bunga-bunga as bepara, banyak nang sugih-sugih bepara. Ditakuni si nang anak nini nih. Hakun lah ikam wahai anakku lawan si Mubarak susuruhan kita itu budak kita itu. Diam na anak. Takuni hakun kada diam na anak. Takuni hakun kada diam na anak. Nah, bila diam nito lah bini une nang kuitan-kuitan nang bisa anak bujang nih lah. Bila bebinian bujang tu berdiam itu artinya iih. Bila bebinian bujang ditakuni ikam nak hendaklah tu ada pesantren bepara lawan ikam. Bila inya beranai artinya inggih. Jangan sampai dipaksa-paksa. Artinya hakun kada ikam nah. Hakun kada ranainya, hakun kada. Habang mau biniannya sudah anak menangis. Hakun kada, bila kada hakun kada jadi. Kasihan ninya betul-betul jurang hakunai. Nah, nanti kamu. Supan ninya. Nyampe bila bujang tuh, bila inya beranai ya sudah. Karena bila terlalu dipaksa, karena akhirnya nya supan sambil buka hakunai. Nah, kalau inya karena. Nah lain kalau balu atau janda itu mesti ada ungkapan jelas dari inya minta kawinakan. Itu binian janda itu maka. Artinya bepadah lawan walinya, bepadah lawan siapa? Abahnya bila abahnya masih hidup kalau dang sanaknya. Bah pian ulun izinakan mengawinakan ulun lawan laki-laki nang santri itu nah itu. Amun bujang ada perlu itu ada bapak. Nang binian bujang ada usah ditakuni. Cuma baik aja bang ditakuni. Cuma amun kada ditakuni sahaja. Nah akhirnya apa? Dari perkawinan si Mubarak dengan si perempuan itu lahirlah seorang imam yang bernama Abdullah bin Mubarak. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Lalu bagaimana agar kita mendapatkan harta yang halal lagi baik tadi kan? Nah, minggu semalam kita membahas tentang bagaimana cara berusaha yang baik sehingga usaha kita itu mendapatkan harta halal lagi baik. Harta halal dan baik. Nah, yang ada 9
perkara nang mesti kita gawi. Yang pertama ayyuh sinan niyah, bahwa kita perbagusi niat dalam berusaha. Dalam mencari harta itu harus bagus niat. Bagus niat itu ada 7. Bagus niat itu ada 7. Yang pertama an-nafaqatu 'alal iyal. Niat menafkahi keluarga. Karena bila kita bercari itu niat menafkahi keluarga, maka kita dalam sabilillah, di jalan Allah. Mati harta di pasar atau di perusahaan atau di kantor, niat mencari harta halal untuk menafkahi keluarga, kita syahid. Karena kita itu fi sabilillah, di jalan Allah. Man dikatakan man sa'a ala iyalih liya'uffahum fahuwa fi sabilillah. Siapa berusaha atas keluarganya untuk apa? Untuk menjaga mereka, maka dia di jalan Allah. Artinya bila mati di usaha sabilillah itu mati syahid. Yang kedua niatnya at-ta'affuf anis su'al. Memelihara diri daripada minta-minta. Jadi daripada kita mengemis, amun cagaran kita mengemis, minta-minta, buka usaha. Cakap berdagang ke pasar. Berdagang aja di pasar. Ini masalah hati bang, masalah hati. Bila cagaran di hati ini maharap pemberian orang, maharap pemberian orang, maharap bantuan orang, baik berdagang ke pasar, baik manureh, baik bahuma. Nih masalah hati nih, masalah hati. Siapakah statusnya? Ulun nih. Bila di hati ulun nih maharap pemberian pian, bantuan pian, ulun baik ke pasar, baik bahuma. Jauh mulia orang-orang yang bahuma. Jauh mulia orang-orang yang manureh. Jauh mulia orang yang berdagang. Daripada ulun, walaupun ulun nang ini nah membaca akan maajar di masjid nang ini, maajar di majelis nang ini. Tapi hati ulun maharap pemberian pian. Jauh di sisi Allah mulia orang nang bahuman itu, nang manureh itu. Yang ketiga, niat mencari harta halal at-tana'um, untuk menikmati. Innallah yuhibbu ayyura atharu ni'amih ala abdih. Allah Ta'ala itu senang dilihat asar nikmatnya atas hamba. Allah nih memberi kita nikmat, lalu kita nampakkan, kita nikmati. Allah senang gitu. Allah senang, Allah cinta, Allah suka. Kayak kita juga memberi orang baju, dipakai baju pemberian kita ini oleh si orang tadi, senang benar. Kalau kita memberi orang tapih, kita memberi orang kopiah, dipakainya, senang benar kita. Pemberian kita ini dimanfaatkan orang. Tapi kita memberi orang tapih, sekalinya pemberian orang itu tuh, pemberian kita ke orang tadi, kada dipakainya, kada suah lihat memakai aja, tapi berian kok. Kalau dulunya sarbit kah? Saanu kita nih. Coba kita nih memberi orang apa kalah kita lihat orang tuh memakai, senang kalau kayak itu juga Allah Ta'ala itu juga. Kita diberi harta, gunakan untuk nang baik, selama itu baik, Allah Ta'ala senang. Ada berduit nukar sebida motor nang tabaik, senang Allah Ta'ala melihat nang itu dengan niat tadi menampakkan nikmat, bukan baagak lah, bukan baagak lawan makhluk, kada, bukan baagak lawan makhluk, kada. Ini menampakkan nikmat nang Allah beri lawan kita. Ini tipis benar nih.
Ada duit, nukar motor nang terbaik. Ada duit, nukar sepeda motor nang terbaik. Dengan niat menampakkan nikmat nang Allah beri. Allah senang itu. Daripada dapat duit, tuyuk di laci, tuyuk di kali lemari, kayaknya dijilat-jilat. Ada tujuh Allah Ta'ala manusia kayak itu. Ada kalau manusia itu ada kalau mari dicium-cium duit hanyar tuh nah. Karena dijilat-jilat kena buat pulang. Lampahan nang apakah kayak itu tuh. Yang keempat niatakan becari itu atau seduk bersedekah. Ada jatah hanya untuk bersedekah. Niatakan kada banyak sedikit. Yang kelima al-hadaya, niat bahagia. Bahagia lawan orang yang di atas kepada para habaib, kepada para guru, niatakan. Ya kada banyak sedikit semampu kita. Yang keenam tawaqquh hajatihi wa hajatil muslimin, maintai hajatnya dan hajat kaum muslimin. Artinya apa nih? Jadi boleh aja kita menabung sekira berpahala nah menabung. Ini duit lebihan tabung. Sekira berpahala menabung tuh nampak maintai hajatnya, kalau hajat keluarganya, maintai keperluan mendadak inya dan keperluan kaum muslimin. Kalau ada artinya nang parlo hendak berhutang lawan dia aku hutangi samampu aku. Kalau ada nang hendak minta bantuan dia aku bantu semampu aku. Itu pahalanya genal bener tuh. Sekadar berniat nang kaya itu aja di hati, saban hari timbul niat nang kaya itu dapat pahala haji mabrur. Man asbaha yanwi nusratal mazlum wa qadha hajatil muslim kanat lahu ka ajri hajjatin mabrurah. Siapa berpagi-pagi berniat menolong orang yang terzalimi dan menunaikan hajat orang Islam, adalah bagi dia seperti haji mabrur. Itu gunanya bisa tabungan tuh baik aja. Kadang nang menabung wara tuh. Kemudian yang ketujuh izzatul Islam wal muslimin, kemuliaan orang Islam dan kaum muslimin. Artinya kita neng ini beisi duit ini apa? Sekira nampak keagungan Islam, sekira nampak kemuliaan Islam. Jadi membangun pesantren kada beintaan, membangun masjid kada beintaan, wah luar biasa kita. Nah itu yang pertama. Yang kedua ayya'lama ahkamal kasbi, bahwa dia mengetahui hukum-hukum berusaha. Hukum-hukum berusaha itu apa? Jangan ditinggal akad. Jangan ditinggal akad. Tukar jual. Kan di benua kita tukar jual. Akad itu beda-beda. Kalau di Arab tuka ishtara itu kalau lain-lain, amun di Arab tukar jual bingunginya. Di Jawa ya jual lain juga, di Jawa tuh terima kasih, kalau tukarnya bingung, tukar berhurupan jinya. Nah, jadi tergantung daerah. Di benua kita tukarlah jual, juallah tukar. Itu akad. Akad itu innamal bai antaradhin. Jual beli itu daripada saling rida. Rida itu mesti ditunjukkan. Kayak apa menunjukkan bahwa si penjual rida, si pembeli rida? Ya dengan akad. Guru sakumpul tuh Sidin tuh umur 12 tahun kasyaf. Umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal tafsir Jalalain, umur 12 tahun Allah beri kasyaf. Kasyaf itu kasyaf hissi, di balik dinding Sidin melihat. Napa nang di balik dinding toh? Di balik pakaian Sidin melihat. Jadi kita nih berpakaian, lewat di hadapan Sidin, ketahuan Sidin ganal halusnya. Bebinian ada magan-magan lewat di hadapan Sidin. Daripada bersihnya hati Sidin tuh nah. Umur 7 tahun hafal Quran.
Umur 10 tahun tafsir Jalalain hafal. Umur 12 tahun kasyaf. Nah, kenapa Sidin nangkai itu? Nah, salah satu rahasianya karena faktor kuitan Sidin menjaga pamakan. Dikisahkan Abah Guru Sokumpul tuh pernah Sidin bajualan banyu teh, baju bewarungan untuk mengungkusi keluarga. Jadi kan orang nukar deh secangkir 1.000 misalnya leh. Lalu orang nih kada minum, kada habis minuman nih, maka hak orang tuh masih tuh. Maka 1.000, akadnya secangkir 1.000. Kayak apa Sidin? Bila orang tuh kada habis, nah Sidin minta ridha. Sidin mintanya nang sisanya nih, nah kayak apa kada habis? Minta ridha lah, kami intanya banyutih nang sisanya nang ini. Nah, jadi bujur-bujur halal nang 1.000 tuh karena akadnya 1.000 tuh untuk secangkir teh. Orang minum 1 tiguk 2 tiguk kayak apa? Sidin minta ridha, Sidin minta ridha, minta halal nang sisanya nih. Ya Guru Sokumpul nih Sidin menekankan benar masalah akad nih. Sidin waktu ulun di Martapura ingat benar masih ulun nah. Sidin masalah akad nih termasuk orang yang sangat keras menekankan jangan kada akad. Sidin menjelaskan kayak ini, kita duduk di warung misalnya. Kita duduk di warung. Minum banyu teh secangkir, wadai 2-3 biji. Akad kada belum lagi. Maka itu ampun orang, wadai orang, banyu orang masih kita makan masuk ke parut kita itu nang apa? Jadi ampun siapa? Ampun siapa nih toh? Banyu teh ampun warung masih. Wadai andakan orang masih kada ampun warung kada juga. Kita makan, nah nang dimakan nih belum halal lagi ujar Sidin. Walaupun karena sudah masuk hanyar, nalah tadi wadai 3 banyu teh secangkir berapa? 10.000 jurang. Bayar 10.000, tukarlah jual halal deh. Tapi nang sebelum nang itu Bang, nang makanan nang sebelum bakat tuh masuk ke parut belum halal lagi nih tuh. Itu berpengaruh benar ke hati. Iya, nah akibatnya kita memang dari hukum fikih memang ada yang membolehkan disebut mu'atah. Itu ngarannya mu'atah dalam bab fikih. Mu'atah itu saling beri. Kita memberi duit, orang memberi wadai. Jadi kada perlu akad, ujar ahli fikih itu bab mu'atah ngarannya. Saling beri, kada perlu akad lagi. Kada perlu akad karena sudah masuk ke parut juga sudah. Sudah hilang, sudah dalam parut, banyunya hilang, wadainya hilang sudah. Jadi bab mu'atah ngarannya. Tapi itu jaguro itu daib. Akibat daib itu apa? Lamah. Akibat lamah itu apa? Ya iman kita lamah. Lalu kita lemah dalam beribadah, lemah dalam taat kepada Allah. Akibatnya tahajud kita kada kawa bangun, subuh kita kulir bepuat, bewirid kita kada tahan lawas, hadir ke majelis ilmu kasamutan. Saujuh-juhnya betis tuh ya. Kenapa? Makanan kita kada diris lagi. Kita akui aja nih tuh faktor makanan. Orang bahari belajaran mulai subuh sampai zuhur, imbah zuhur sampai asar, imbah asar sampai maghrib, imbah maghrib sampai isya. Orang bahari kayak itu kada apa-apa orang. Kita hanya jam 10 parak sudah begerunung. Kita akuin itu. Memang halal. Ini jelaskan lah. Memang halal. Halal ada kaulnya mengatakan halal itu karena babnya ada bab mu'atah saling beri tadi. Tukang warung memberi makanan, kita memberi duit. Kada perlu akad, kada apa-apa itu.
Ada babnya, tapi itu dhaif. Bagi orang-orang yang ada himmah untuk meningkatkan ibadah kepada Allah, itu sangat dihindari nang itu. Nang selama ini kita kulir tahajud nah. Selama ini kita kulir subuh bepuat, selama ini kita kulir bewirit kada tahan lawas. Bewirit sanunuh bewirit mengantuk. Ini bulan puasa nah, bulan puasa 23 rakaat. Asa lawas benar sudah. Tadarusan aja. Satu tumat mengaji bulik. Asa ada becungul. Syukur juga apa ada. Maka hendak lakas bila tarawih tuh. Di sana superjet laju artinya nih. Lawakasan nah lalu sudah nang di sini umat ibaratnya napa naik bica lambat benar imamnya. Ada beurang jageran. Anak lakas saja juga. Nah kan apa sebab jeda? Makanan. Bila makanan kita halal, maka anggota tubuh kita akan taat. Baik bepaksaan atau kada. Mau kada mau pasti taat. Bila makanan kita halal, pasti anggota kita rajin untuk taat. Tapi bila makanan kita haram, kada usah haram, syubhat gin, kurang aja kurang halalnya aja sudah, maka anggota kita akan malas beribadat. Kita paksa tetapnya malas beribadat. Nah, salah satu faktornya tadi masalah akad nih, kita lemah di akad. Kita akan duduk di warung, lalu kita kada memperhatikan masalah akad. Tahu makan aja, ujung-ujungnya kada ingat berapa biji makan wadai. Asa 3, asa 4. Sudah sangka baik aja 3 padahal 4. Wallahu a'lam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Insyaallah pada malam Kamis ini hidup 11 Sya'ban. Dan biasanya setiap hidup 11 Hijriah majelis kita mengadakan pembacaan manaqib Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Jadi insyaallah malam Kamis ini kita